Mam takie nieodparte wrażenie, że jak popatrzeć na moją twarz, to widać dokładnie, która jest godzina. Moi drodzy, najdrożsi widzowie, jest godzina 3:56. Dokładnie, no, tu 57. Za 3 minuty będzie godzina 4 nad ranem i generalnie powinienem już spać, ale stwierdziłem, że coś mi dzisiaj brakuje. Tak, skończyłem live'a i mówię, o czymś bym pogadał do was i wrzucił to w sobotę, w południe, wczesnym popołudniem ewentualnie. I pomyślałem właśnie, że to mogło być coś takiego na czasie. I teraz o czym chciałem tutaj pogadać? Chciałem pogadać o... Wiecie, że zbliża się Wszystkich Świętych. Wszystkich Świętych będzie już za moment, potem Dzień Zaduszny. Wiadomo i jaki chciałem tutaj temat poruszyć? Wiecie na pewno, że toczy się dyskusja generalnie w internecie, w kręgach jakichś powiedzmy religijnych, około religijnych, coś takiego, jak to jest z tym Halloween i jak to w Polsce? Czy w Polsce powinno się Halloween w ogóle cokolwiek robić w związku z tym tematem? Czy się nie powinno? Czy to jest straszny grzech? Czy niewinna zabawa? Czy tylko wszystkich świętych? Czy powinno się wrócić do tradycji polskiej, słowiańskiej, do tradycji dziadów? I moje skromne zdanie na ten temat, ale to za moment, bo na początku tak. Dziady i Halloween mają, myślę, więcej wspólnego niż wielu ludzi by myślało na ten temat. Ja nie jestem żadnym specjalistą, ale z tego co wyczytałem, no po prostu w przedchrześcijańskiej Europie, pogańskie jeszcze wtedy ludy Europy, Słowianie, Germanie, Celtowie, mieli wszyscy jakieś swoje wierzenia, które w jakiejś części były jeszcze, w wielu częściach były wspólne. Wiadomo, to wszystko są narody indoeuropejskie. Wszystkie narody pochodzą tak jakby ze wspólnego pnia, który potem gdzieś tam się rozszedł. No i generalnie co? Halloween jest takim celtyckim, z tego co udało mi się dowiedzieć, odpowiednikiem dziadów, albo dziady są odpowiednikiem Halloween. Znaczy, no generalnie obrzęd, wiadomo, jest inny, ale to się wszystko kręci wokół tego samego. Kręci się wokół zmarłych, wokół odczyniania złej mocy, złych duchów. Halloween między innymi właśnie to przebieranie się tam za te czarownice i tak dalej, ubieranie tych masek kolorowych, malowanie się. Miało to za zadanie odpędzić złe moce, jakieś złe duchy. Nie jest do końca znana nawet geneza w sumie tego święta, czy jest to święto faktycznie celtyckie, mające celtyckie korzenie, czy może jednak rzymskie. No i w każdym razie tutaj w środku Europy i w Europie Wschodniej, gdzie prawda zamieszkiwali te tereny Słowianie, wykształcił się obrzęd dziadów, który mniej więcej polegał właśnie na jakimś obcowaniu ze zmarłymi. Właśnie, o ile wiem, to jeszcze do dzisiaj na Ukrainie, Białorusi, a we wschodniej Polsce jakieś takie na pamiątkę tych obrzędów robi się właśnie jakieś takie powiedzmy, no jeszcze jakieś elementy tego obrządku przedchrześcijańskiego tam są jakoś celebrowane. No i każde tam, wiadomo, ludy miały te swoje wierzenia, potem przyszło chrześcijaństwo w Europie, chrześcijaństwo tutaj zarówno na nas, jak i na Celtów, prawda, zostaliśmy objęci kręgiem chrześcijaństwa zachodniego, kultury zachodniej, łacińskiej, no i te obrzędy zaczęły jakoś z czasem zanikać, no. Wiadomo, że religie pogańskie i pogańskie obrzędy były wypierane jakby z czasem. To był długi proces. To nie było tak, że na przykład jak Polska przyjęła chrzest w 966 roku, dobrze mówię, nie? 66, nie 996, 966. Polska przyjęła chrzest, to nagle wszyscy Polacy nagle stali się katolikami, wierzącymi w Boga, w Jezusa, czczącymi Jezusa, Maryję i tak dalej. No nie, tak to nie było i nie było tak w przypadku żadnego z ludów europejskich na 100%. Wiadomo, że to był proces trwający dziesiątki, a może nawet setki lat. Także, no ale do meritum. No i mamy święto Wszystkich Świętych, potem w
w katolicyzmie. No i teraz tak. Ja pamiętam od najmłodszych, może nie od najmłodszych lat, ale że ten problem zaczął się tak pojawiać kilka lat temu, że no były organizacje, wiadomo, Halloween jest głównie świętowane w Ameryce z największą taką pompą. Tam te dzieci się przebierają, łażą od drzwi do drzwi, cukierek albo psikus i tak dalej. W Polsce to pojawiło się mniej więcej w latach 90., no wiadomo, po upadku komunizmu, kiedy tutaj zaczęła z powrotem docierać kultura, zwyczaje i trendy z zachodu. Tutaj zaczęło się to robić jakieś takie bardziej popularne w Polsce, ale do dzisiejszego dnia w Polsce oczywiście nie jest to tak rozwinięte, ani myślę w żadnym kraju europejskim. W ogóle mnie tak nos swędzi, to chyba niemona woda. Nie jest tak rozwinięte jak w Ameryce, że tutaj w Polsce generalnie też się od jakiegoś czasu, ale to jest dosłownie kilka lat, dzieci tutaj przynajmniej w okolicy na przykład przebierają się, łażą od drzwi do drzwi, o te cukierki pytają, ale też często ludzie idą na jakieś imprezy, czy do klubów, czy na jakieś, prawda, hale wynajęte, tam się przebierają, bawią się, tańczą i tak to wygląda. Także jest to w formie takiej zabawy. No ale zacząłem mniej więcej kilka lat temu słyszeć jakieś takie właśnie głosy różnych hierarchów kościoła, między innymi, że to się tylko tak wydaje, że to jest taka zabawa, a tak naprawdę to jest igranie ze złem, zaprzedanie duszy szatanowi i tak dalej. No jeszcze jest grupa ludzi, którzy mówią, o to przyszło z zachodu, to tak samo jak te walentynki, to tam to niepotrzebne. No i jak do tego tutaj podejść? No, trzeba na spokojnie, na chłodno sobie kalkulować niektóre rzeczy. Po pierwsze, ten argument taki, że to jest obce dla Polski, dla Polaków, że tego tu nie powinniśmy świętować, prawda? No cóż, pamiętajmy, że jeśli chodzi o takie pierwotne, prawdziwie polskie, no to byłyby tylko te obrzędy właśnie pogańskie, no bo co, no bo w tym znaczeniu to katolicyzm też jest znaczy wiadomo, no tu jest różnica czasu, że Halloween a katolicyzm, no 1000 lat przeszło, a tam 20 parę, kiedy to do Polski zaczęło dopływać, to jest ta różnica, no ale to też można powiedzieć, i wiem, że są tak zwani oczywiście nie obrażam tutaj żadnych fanów, jakby to powiedzieć, żadnych orędowników kultury słowiańskiej i słowiańskiego rodowodu Polaków, ale wiecie, są ludzie, którzy uważają, że te 1000 przeszło lat w kulturze łacińskiej i w religii katolickiej to jest narzucone jarzmo i że to jest coś bardzo złego. No, każdy ma swoje zdanie. Ja tutaj żadnego zdania nie neguję, każdy ma swoje zdanie. Ja się z tym po prostu nie zgadzam. No mam prawo, nie? Nikt mi go nie odbierze. Także no, patrząc na to, narzucone powiedzmy, czy przyjęte zwyczaje, no to religia katolicka też jest w ciągu jakiegoś procesu, prawda, przyjęta i te zwyczaje katolickie i święta, które 1000 lat temu, czy 1100, 1200 lat temu byłyby dla przodków Polaków kompletnie obce, dzisiaj uważamy za nasze. Chciałbym też zauważyć, że zwyczaj choinki jest zwyczajem germańskim, nie słowiańskim, także no wszystko kiedyś było obce i wszystko się kiedyś wszystko się jakoś z czasem przyjęło, prawda? No i Halloween. No i teraz, czy to się powinno przyjąć, czy nie? Powiem szczerze, nie wiem. Mógłbym brzydko powiedzieć, że chuj mnie to boli, bo ja jakoś, no... Szkoda mi hajsu na dynię, bo ani dynia mi nie smakuje, a nie mam tutaj nawet placu, żeby tą dynię gdzieś sobie postawić z tą świeczką. Jak chodziłem jeszcze do szkoły podstawowej, to pamiętam, że były takie akcje, że przynosiliśmy dynię, potem wycinaliśmy, one sobie stały, tam się paliły świeczki, no z tego co wiem, nikogo szatan jeszcze nie opętał, ale Pieron wie. Jakoś tak rozbiegłem w ogóle z meritum, nie wiem do czego zmierzam. Aha, do tego czy to tak powinno, czy nie. No, słuchajcie, także a propos tego, że to jest obce, no to już powiedziałem, jak to według mnie wygląda, ale teraz ten aspekt religijny, że to niby, że igranie czy niby, nie chcę tu już brzmieć jakoś negatywnie nastawiony z góry, że to igranie z szatanem i tak dalej. Słuchajcie, ja myślę, że do tego trzeba podejść troszkę zdroworozsądkowo. Ja na to patrzę jako wierzący, praktykujący, grzeszny katolik.
Generalnie, no, znaczy powiedzmy sobie szczerze, nie mówię o tym, jeżeli ktoś w święto, znaczy ktoś w Halloween, nie wiem, będzie robił obrzędy szatana i oddawał dziewicę na ołtarzu i tak dalej, no ale to by był szatanizm nie tylko w Halloween, ale w ogóle w każdym przypadku, nie? Także no, mm, jakby to powiedzieć, patrząc na to prosto jakoś tak. Myślę, że jeżeli dziecko pójdzie do szkoły przebrane tam za jakiegoś Frankensteina albo nakryje się prześcieradłem, a nakryje się prześcieradłem i się przebierze za duszka i albo zaklupie do kogoś do domu i powie cukierek albo psikus, albo sobie wytnie na dyni mordę i zapali w niej świeczkę. No, moim w mojej prywatnej opinii niekoniecznie jest to zaprzedanie duszy szatanowi. No chyba, że ktoś robi to wszystko świadomie i pakty tam jakieś zawiera i tak dalej, nie? No ale nie mówimy o takich przypadków. Mówimy o tym po prostu, że jakby to powiedzieć, myślę, że dla ducha katolickiego postawienie sobie dyni ze świeczką w środku nie jest bardzo szkodliwe. Myślę, że myślę, że nie oznacza jeszcze zawarcia paktu z szatanem. Być może się mylę. Być może się mylę. Kim ja jestem? Ja jestem tylko szarym ludzikiem i tylko wyrażam moją opinię. Być może się mylę. Może jest wśród widzów osoba duchowna. Może powie, jak to jest. Może to faktycznie jest takie bardzo złe, że nie powinno się ani tych cukierków, ani tego przebierania, ani nic z tego nie, nie praktykować, bo to faktycznie jest w świetle religii katolickiej jakieś złe i zbliża człowieka do szatana, grzechu śmiertelnego i te sprawy. Może? Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. Mówię tylko jak mi się wydaje. Jak to według mnie tak na chłopski rozum wygląda. I też tak w tym momencie naszła mnie taka myśl, że jeżeli to jest widziane jako takie złe, to tak samo za złe i pogańskie powinno być uważane świętowanie właśnie dziadów i jakieś powracanie do tego zwyczaju, no bo przecież to jest jeden poganizm, nie? Jedne pogańskie, znaczy no nie jedne, no wiadomo, no ale oba obrzędy są pogańskie i oba w podobnej tematyce, tylko różni je, no wiadomo, celebracja, wygląd, charakter obrzędu i te sprawy. No ale jak patrząc z perspektywy szkodliwości na duszę katolika, no to w takim wypadku myślę, że oba i Halloween i dziady powinny być równie szkodliwe i toksyczne. Nie, że tutaj akurat powinno się na nie patrzeć sprawiedliwie i sprawiedliwie oba je oceniać jako złe. No. A jak to jest? Ja nie wiem. No, ja nie będę dyni kupował, bo jak już mówiłem, szkoda hajsu, wolę sobie za to kupić piwo. Ani nie będę tam latał z cukierkami, bo mi jeszcze ktoś po ryju da, bo wiadomo jak to na Bytomiu. No, ale może ktoś z was to robi, może ktoś był na jakiejś imprezie halloweenowej, może ktoś z was ma dzieci, które były w szkole, czy ktoś z was chodzi do szkoły i mieliście jakieś tam dynie, czy coś takiego. Nie wiem, co wy uważacie, co wy myślicie? Czy to już jest szatanizm i zaprzedanie duszy diabłu? Czy to jest zabawa taka niegroźna, no? No ciekaw jestem, podyskutujmy na ten temat, bo właśnie po to tego vloga między innymi nagrałem, żeby poznać waszą opinię, może też coś mnie to jakoś umysł mój poszerzy, rozszerzy, no. No i co, i życzę wam, nie wiem, życzyć wam na wszystkich świętych dobrego świętowania. Nie wiem, no ja tam pójdę do pradziadków na groby, akurat tak mam, że mam 2 kroki na cmentarz, także daleko nie mam, oświecę im po lampce. Myślę też, że przejdę się na grób, bo niedaleko jest nadburmistrza Bytomia, najlepszego z gospodarzy, jakiego Bytom kiedykolwiek miał, pana nadburmistrza Georga Brüninga. Tam jest jego symboliczny grób, bo niestety jego prawdziwe zwłoki zostały ekskumowane, czyli wykopane przez rosyjskich wyzwolicieli po 1945 roku. I tam mu też świeczkę oświecę, bo się tej wybitnej postaci dla Bytomia należy, no. I dziękuję wam za uwagę, nie przedłużam już. Może bym już poszedł spać, bo jest 11 po 4, także jeszcze pyknę tylko napisy. O. No i co? Jak wam się podobało, to można tam pocisnąć łapkę do wierchu. Wejść tam, wiadomo,
ogarnąć sobie Facebooki, bo tam to jest takie główne źródło kontaktu między mną a wami, jeśli chodzi o jakieś live'y, konkursy i takie rzeczy, także no. Dziękuję za uwagę, dobrej nocy, miłego dnia, aż mnie coś zaswędziało. Trzymajcie się, pa pa.